sidian tuh kan lah kecenya tuh kan memang lah barale nyo jisi omes tuh kan nah beko nyo bali lah tuh tas-tas mahal tuh gimana mahal gue ini udah bujuk 7 ton bujuk 7 ton nih ya udah bak aduh laki nyo tuh ya gimana mah hancur nih tuh lah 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 dikasih jo mama tuh terus ya mbaknya jo begini indah doni ndak di ndak dikasih ndak dibariannya mah den aden lah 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 minta ke amak tuh ndak dikasih doni ke patang tuh.